Liḥala n pâture, neɣ kra n wigad i yellan deg uxxam-is mmuten, yeɣli-d laẓ, parce que yexdem un acte, mi yesla i lehdur, iɣaḍ-it lḥal, yernu lehdur i yesla, lehdur n Rebbi. Nekni ad nsel lehdur, la mačči n Rebbi contre nous. Ad nwali des situations, la mačči n Rebbi contre nous. L'âme-inek, le diable yebɣa ad k-id-issufeɣ di la destinée-inek, yebɣa ad k-id-issufeɣ akk ayen d ak-iwret Rebbi, i k-iwɛed Rebbi, lehna, lbaraka, tikli n lferḥ, n tmernawt, xaṭer le diable ur yezmir ara tura ad ɣ-d-iṭṭef. Mi yezmer ad ɣ-d-iṭṭef, mi ara yesseqdec tagi. Ah, ad tzeɛfeḍ, ad tzeɛfeḍ. Tennaɣeḍ kečč d yelli-k. Tzeɛfeḍ, tennaɣeḍ kečč d wergaz-im, kečč d tmeṭṭut-ik. Parce que c'est ton... Mačči kan ad tzeɛfeḍ. Tura zzɛaf, ça nous arrive, ad nezɛef. Mais les actes ad nsers umbeɛd nezɛef. Leḥfayes ara neṭṭef. Ala, ur nezmir ara ad nruḥ. Le diable ad k-id-issufeɣ, Lmasiḥ yeɛreḍ ad t-id-issufeɣ. Le diable, c'est la destinée-ines. S wacu? Iwala imdanen xedɛen-t, iwala imdanen icečč-iten, isseḥla-ten, ad ttsuɣun Barabas, ad ttsuɣun Barabas, Barabas, i wakken Lmasiḥ ad yebded akka. Sin wigad-agi mu xedmeɣ lxir, wigad-agi isseḥla, wigad-agi yettsuɣun Barabas, wigad-agi i d-inekkren tura, anda-ten inelmaden-inu? Anda-ten les salibes am ugellan? D sin inelmaden s tuffra. Ugaden-id, wid i d-iruḥen ɣer Lmasiḥ deg yiḍ. Mačči d Pierre-nni i s-yennan ad dduɣ yid-k ɣer lmut. Anda-t Pierre? Anda-t, yeggra-d Jean d yemma-s deg inelmaden? Mi yettmettat. Anda llan imdanen i kum xedmeɣ lxir? Di lawan i iweɛren? Anda llan? Di teswiɛt n ddiq, anda llan? Où sont-ils? Lmasiḥ, non! Non! Yenna-yas wellah ad mmteɣ fell-awen. Yenna-yas belli wellah tout est accompli. D wagi i d le premier ennemi ara nennaɣ, ur nettnaɣ ara le diable. Le diable ulac-it. L'ennemi-nneɣ atan daxel-nneɣ. L'ennemi-nneɣ d l'âme-nneɣ. D wagi i ilaq ad nnaɣ. Gulyat-nneɣ ulac-it di berra. Gulyat-nneɣ iɣleb-it Lmasiḥ. Gulyat-nneɣ yemmut di ṣṣalib. Mi ggran-d des petites Goliaths ur ten-neẓri ara, d wigad-nni ad k-yekksen la destinée-inek, ara k-yekksen abrid-inek, ad k-yekksen leɛlali-inek. Dawed ifaq-as, yenna-yas: mon âme, pourquoi t'abattes-tu? Acuɣer tessinaɣ daxel, acuɣer bɣiɣ ad tḥemmleḍ wahin, eh? Ih, mazal-iyi ad qedceɣ, ih. Ur k-ɛqilen ara d aqeddac n Rebbi, je m'en fiche, ur ɛqilen ara. Bexkayen akka k-ḥeqren irkelli. Je m'en fiche, ḥeqren-iyi. Ur d-qqar ara, thedreḍ tagi daxel-nneɣ. Ẓer acuɣer d-thedder? Teǧɛel i wakken akka k-d-zakken abrid-nni-ines, abrid-nni ad s-taɣeḍ awal, ad d-teffɣeḍ deg ubrid, d win i ifazen d Sodome et Gomorrhe. Nek Sodome et Gomorrhe. Baqi kan, tahi, wellah ar ad bḍuɣ yid-s, je m'en fiche deg-s. Ad tissin lqima-w. Awal-agi ad tissin lqima-w, ad k-d-iban ifaz. Sodome et Gomorrhe. Mais deg-s i tella la malédiction. La destruction. Nemsefham?